Bon, mi tambe ta haya e pasonan tumá pa e asosiashon aki fastioso. Fastioso den sentido ku gobièrnu ni AZV no a tuma ningun desishon ku lo bai perhudiká den e servisio ku nan ta duna. Ke men pa bo bai parlamento entregá un manifiesto despues pidi un reunion ku un otro minister, dirigiendo bo mes e minister salud bisando ku nos no tin atenshon. Kon ta sinti tòg ku e minister mes enkargá ku salud no ta dunando boso atenshon e ora? No. Mi no ta haña esei korekto pasobra simplemente nos no a tuma ningun desishon ku lo mester a pone ku nan ta bai hasi tuma tur e paso aki. Pero anos komo Ministerio di Salud semper ta habrí pa papia ku nan, skucha nan i nos lo bai hasi un invitashon tambe na e asosiashon aki pa nan por ekspresá e preokupashonnan ku nan tin. Pero mi no ta haya korekto ku bo ta tuma tur e pasonan aki siendo ku ningun momento un desishon a wòrdu tumá di parti ministerio òf di azv ku ta bai perhudiká nan den e servisio ku nan ta duna òf finansieramente. Ke men, si nos a tuma un desishon ku lo a kondusí ku nan ta wòrdu perhudiká, anto e ora mi por komprondé ku reakshonnan asina òf akshonnan asina ta wòrdu tumá. Pero di e kaso aki nos no a tuma un desishon ainda, kontinuamente tin e preshon di gobièrnu di Hulanda ku bo ta sinti na e reakshon di oposishon ku nan ta nan kier pa nos tuma e medidanan aki. Kada rueda di prensa ku mi sigui di oposishon kasi nan ta forsando gobièrnu, Ministerio di Salud pa implementá un eigen bijdrage bin ku e positieve lijst ke men nan no solamente mester kritiká, kuestioná, pero si nan no kier pa nos introdusí e medidanan, nan mester bin ku solushon tambe. No kritiká, no kuestioná, anto bo mes no tin ningun solushon pasobra e preshon ta kontinuo i kontinuamente nos ta wòrdu preshoná dor e oposishon pa introdusí medida. Ta un noven den polítika ku oposishon ta forsando gobièrnu pa introdusí un medida pa perhudiká kuido.